Мин булаана 16 сыллаахха Грузия күлэйдиһи дьүөтүм һэ. Онно арай старый Тбилиси диэн бар дии, ол Тбилиси диэн сир. Онно туох баар маастардар үлэлэрин аҕалаллар, атыылыыллар. Ону булаана ынырык астык хара соннору көрдүм. Дьэ бэйэбэр ылыахпын баҕардым. Онтон буллаҕына шерсть валеная эбит. Аха, хатайдыынан оҥорбуттар эбиттэр. Онно буллаҕына грузинкалар буолан здоровай дьахталлар диэбит да. Мин буолла онно киирэн бараммын тимири ааллым. Көрдүм, ханан да сиигэ суох. Ол сиигэ суоҕун көрөн бараммын интэриэһиргээтим аҕай. Ол буллаҕына барыта ол валяние хатайдааһын эбит. Кинилэргэ буллаҕына барааннара түүлэрэ элбэх буллаҕа дии. Ол иһин материаллара элбэх буоланнар тугу барытын оҥороллор. Бэргэһэ, жилет игин оннук. Онно ымсыыран-ымсыыран бараммын Москваҕа ааһан иһэммин араас мастер-класстары көрдүм. Ону була били хойутаан хаалбыт этим. Биһиэхэ була онно икки эрэ күн баар этэ. Икки күҥҥэ мин ханна даҕаны успейдаах оруттарбатаҕыттан кэлэммин Дьокуускайга били эмиэ үөрэтэр туохтара онлайн атыылаһаары гынным онтон илиигинэн тутан оҥорор буоллаххына биирдэ эрэ киһи үчүгэйдик били өйүгэр киллэрэр илиитин били үөрэтэр буоллаҕа дии. Онтон сылтааммын куоракка туохтары көрбүтүм, онно ол Альбина тугун МК-тыгар тиийэммин бэргэһэ оҥорбутум. Ону бэргэһэбин буллаҕына Носов кинигэтигэр били былыргы бэргэһэ баар, чомпор бэргэһэ уонна маннык усть туохтардаах, кулгаахтардаах. Ол кулгаахтарыгар буллаҕына манан оҕуруонан уруһуйдаммыт уонна сахалыы маннык оһуордаах. Ол бэргэһэни наһаа сэргии көрбүтүм. Ону сразу ол бэргэһэни оҥорбутум. Онно ол бэргэһэбин аны туран истэнньэн сүтүк диэн дьүөгэм көрбүтэ, наһаа сөбүлээбитэ. Онно айс ол бастакы бэргэһэн дьиҥинэн бэйэм кэтиэхпин наһаа баҕардаам дии. Ону кини буллаан бэйэтигэр атыылаһан ылбыта. Вот уже подряд 2 дня я сижу рисую. Красок много у меня, выбирай любую. Я раскрашу целый свет в самый свой любимый цвет. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевое земля. Ону буллаҕына бэйэм наһаа үөрбүтүм. Ол бэргэһэнэн оҥорон барбын, онтон кэнники киниэхэ шарфигын, онно үтүлүгүн эмиэ эбии оннук же стиллээх оҥорон биэрбитим. Ону ити Носов кинигэтин көрөр мин санаабар наһаа үчүгэй. Онно былыргы сахалыы таҥастар, онтон киһи ынырык элбэх идеяны ылар. Аха. Ол оннук саҕаламмыта. Ол 19 сылтан дьэ элбэхтик хатайдыыбын. Сахалыы хатайдааһын диэбит. Аһа, хатайдыыбын, тугу барытын оҥоробун. Бу маннык бу чараас таҥастары икки өттүттэн оҥоһуллар таҥастары оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Аһа, бу буллаан эмиэ сахалыы мотивтаах куппай хон диэн баар диэбит да. Бу манна бу илиигин маннык уктун даҕаны били акка таххаргар иһин үчүгэй диэбит курдук оҥороллор дии сахалар таҥастарын. Эмиэ Носов кинигэлэригэр баар этэ, ону ону били хайааммын. Ону хатайдаһан үчүгэй диэн манна сиик суох. Это сииктээх оҥоруохун син дии. Манна була миэхэ туох да биир да сиик суох, ханан да суох. Уонна маны мин икки өттүттэн кэтиэхпин син. Ой, бу микрофоммутун наһаа тыытан эрэн буолаах кырдьык дии. Бу икки өттүттэн Үчүгэй баайдык оҥоруохха иһин хайдах баҕарар. Арааһынай дьүһүннээх олору бүттүттэн буллаҕына атын ансамбль кытары кэтэбин, онтон бүттүттэн буллаҕына уже атын образ буолан таххар буоллаҕа дии. Аны кэргэлэрбин иин кытары дьүөрэлээммин араас арааһынайдык кэтэрбин маннык таҥастары оҥорон, ото бэйэм онон оннук многофункциональнай элбэх сиргэ элбэхтик кэтиллэр таҥастары оҥоробун. Уонна бу наһаа сылаастар. Бу чап-чараас эрээри, билигин таһырдьа тымныы дии. Мин билигин таһырдьа чап-чараас куркана сылдьабын. Манна наһаа сылаас. Идем включать Сапоги хозяйки. Сегодня 4 января. элбэхтэр эмиэ дьиҥинэн. Ол барааннары 4 сыллааҕыта 4 сыллааҕыта манна Нам улууһугар үүнэргэ үүнэр буллаҕына ити өрүс анараа өттүтүгэр второй Хомустаах диэки буоллаҕа дии, ол аттытынан бар. Ол онно Ширяев Николай диэн хаһаайыстыбалаах киһи баар этэ. Аха, ол киниэхэ бараммыт бараан түүтүн кырыйбыппыт. Ол бараан түүтүнэн түүтэ сороҕо манна эмиэ баар. Ону ылла мин барытын сууйан, тараан, отон ыраастыырга наһаа үлэлээх. Уонна били сыттах. Аны ардыгар дьоннор киирэн бараннар эн дьиэҕэр тоҕо хотон сыта баар дииллэр. Ну, конечно, ону туох буллаа дии. Таһырдьа сылдьар сүөһү, сааҕа, иигэ игин барыта баар буоллаҕа дии. Онон ну, натуральный сыт. Киһи биһи кыра эрдэхпититтэн хайылыкка лааппыт дьоннор буоламмыт онно мин туох да дии санаабаппын онно хатардыгар били хайдах эрэ оҕо ааскын санаан кэлэҕин астык киһи хайдах эрэ туох атын турукка киирэҕин уоскуйаҕын атын санаалар киирэллэр игин тон бу туох медиативный медитативный то есть медитативный үлэ киһи уоскуйар үлэтэ ол иһин били маннык хатайдааһыҥҥа валянияҕа кэлбит дьоннор нервинэ иин бай дьоннор кэлээччилэр ардыгар били үөрэнээгин дии онтон мастер-класс кэнниттэн кинилэр уоскуйан наҕылыйан бараллар түүнү кытары үлэлиир туох киһиэхэ доруобуйаҕа туһалыыр уонна бу илиин имэҥинэн буоллаҕа дии. Маны аһара элбэхтик үлэлээтэххинэ ардыгар бу тугун телефонун бу тугунан хайыгын дии отпечатоккынан аһаҕын бытта бааҥҥын игин мантыкан үлэлээбэт буолан хаалар аны хотуллан хаалар онон холобура үс күнү быһа тохтообокко били маннык ол хатайдаатаххына мин били биир икки диэнинэн сыыппаранан киирэбин холобура бааммаар игин телефоммаар игин онон онно үөрэнэммин били наһаа били маннык туохха хайаабаппын сенсорнайга уже били техникабын хайыы сатыыбын икки парольдаах оҥоро сатыыбын оннук эмиэ особенностаах. Оранжевая зелень, оранжевый верблюд, оранжевые мамы, оранжевым ребятам, оранжевые песни, оранжево поют. Тут явился к нам домой очень взрослый тятя, покачал он головой на рисунок глядя и сказал мне: ерунда, не бывает никогда. Объемуттан көрөн, отон төһө оһуордааҕыттан, төһө киэргэтиилээххиттэн боп-боростуойдук эмиэ оҥоруохха иһин. Боп-боростуойдук халыҥнык уураҥҥын игин туох этэй били рабочий жилет чэ мин икки күнүнэн бүтэриим дии саныыбын сөп. Онтон тонкайдарга этэ ол икки күнтэн уһун. Баар биир да ыйы быһа оҥоруоҕум. Киэргэлин икки өттүттэн тус-туспа уруһуйдаах, атын оһуордаах, атын-атын оһуордаах, атын-атын киллэриилээх буоллаҕына, хармаанын игин эбэр буоллаххына, арааһынай били эттиктэри эбэр буоллаххына, төһө баҕарар оҥоруохха син. Бэйэн төһө баҕарар краскалыаххын син. Өссө билигин ити эко диэн движение бар дии. Экологичнай, ону буллаҕына араас туохтарынан хатырыгынан, ити тэллэйдэринэн игин метод элбэх. Бу уонна буллаҕына сэбирдэхтэри уураллар уонна онно эмиэ реакция оҥороннор сэбирдэхтэр туохтарын экокрашение диэн оҥоруохха иһин. Холобура таҥаска, ол таҥаскынан эмиэ бу маннык эбэҥҥин эмиэ атын таҥаһы. Экология өттүтүгэр булла уонна манна үчүгэйэ диэн туох хаалбыт били холобура туох Баайыы эргэ хивитэрэлэр иин баалларбыт да. Аха. Ну, холобура, трикотаж. Ону били сыыйан бараҥҥын төһө баҕарар туттуоххун син. Холобура, бу манна бу былыргы бу буллаҕына туох этэ жилет этэ, бу буллаҕына кофта этэ, хивитэрэ. Аха. Бу, бу саптар. Бу саптар олору туттубутум. Аны бу эмиэ кинилэр үчүгэй баайдык шерсть буоланнар эмиэ бу хатайданан хаалаллар. Они вваливаются, нууччалыы эттэххэ. Уонна кыччаан хаалаллар. Аны бу манна эмиэ бу холобура бу илиибинэн тиктэҕим дии туспа үлэ. Онтон эмиэ иккистээн хатайдыыгын оччоҕуна маннык туох буолар. Эмиэ туспа киэргэл буолар. Аны бу дьоннор ону хайдах уруһуйдаатын дуо дииллэр. Ата на самом деле дьиҥинэн көрдөххө уонна үлэтинэн бу сап былыргы ким эрэ кэтэ сылдьыбыт свитерэлэрэ, жилеттара. Маны буллаҕына ол иһин ресайклинг дииллэр эмиэ. Моднай тыллар биһиэхэ наһаа элбэхтэр. Аха, ону буолла мин бэйэбин билигин эмиэ моднай тылынан бэйэм биир тылы токуйдаабытым. Валяние уонна дизайн диэн тылтан бэйэбин уже валяйнер дэнэбин. Ону ити Россияҕа ити ааппын эмиэ таһаарбытым. Пензаҕа фестивальга бара сылдьыппыт. Ол онно бэйэбин валяйнер дэммитим. Ону сорохтор кэлэ-кэлэр ыйыппыттара. Тоҕо валяйнер диэҥҥиний диэбиттэрэ. Ну, я валяю по своему дизайну диэбитим. А, понятно диэбитэ. Какое хорошее емкое слово диэбиттэрэ. Онон эмиэ санаабар интернеккэ көрдөөн көрбүтүм, оннук тыл суох этэ. Онон то баҕар мин бастакы ити тылы токуйдаабытым буолуо, ити профессияны. Инньэ де мин чыкыратык бэйэм үөрэбин испэр. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам, оранжевые песни, оранжево поют. Только в небе в этот миг солнце заблестело и раскрасило весь мир так, как я хотела. Дядя посмотрел вокруг и тогда увидел вдруг. Ити Руська диэххэ хабыллаҕа дии банника оҥороллор этэ хаатыҥкаларын. Тоҕо диэххэ иннэ элбэх уу наада, элбэх мыыла наада уонна буоллаҕына туох итии тымныы ууга уганнар кинилэр түргэнник кыччаталлар. Усадка большая уонна түргэн буолар. Үлэлэрин түргэтэтэн биэрэллэр. Ону ити омук дойдуларыгар эмиэ ити Германияҕа, эгин Италияҕа эгин итини эмиэ наһаа тутталлар. Аттыларыгар валяющик аттытыгар чайниктаах буолар. Чайнигын оргутан турар буолар. Уонна били наһаа кыччаамаары гыннаҕына, холор биһи манна туохтарбыт выкройкаларбыт ардыгар чэ балтарааттан икки аҥаарга дылы улахан киэптэн биһиги кыччатабыт. Киэпкэ түүгүн ууран бараҥҥын маннык кыччатан-кыччатан хаатыҥканы оҥороллоругар эмиэ маннык оннук улахан буолар, онтукалара маннык буолан. Ол иһин ити ол кыччатаарылар, түргэнник кыччатаарылар итии тымныы били эн холобура шерстяной богатый били ыарахан баасыналаах хивитер атыылаһаллар дии сорох дьоннор шарфик ылана уонна стиралкаҕа быраҕан кэбиһэллэр дии. Ону стиралка буолла били сайҕыылларыгар тымныы уу киирэр буолла дии. Ол иһин били маны тардан хаалар. Ол, ол оннук тартын диэннэр ол эффегэр олоҕурар ити валяние тардааһыҥҥа. Ити тымныы уу түргэнник бэйэ-бэйэтин уларытар буоллаҕына түргэнник кыччыыр уонна уплотняется. Валенки плотнай буоллахтара дии хаатыҥка. Ол иһин ити, ити принципка олохтонон турар. Онтон биһи буоллаҕына били щадящий режим Нормальнай температураҕа үлэлиибин мин. Оннук наһаа ол итии тымныы ууну туттубаппын. Хайдах баарынан. Бу хоско хүрбэкки кыраадыс буоллаҕына хүрбэкки кыраадыс. Онно наадыйбаппын. Онтон такая арай ыксаатаххына түргэнник хайыаххын баҕарар буоллаххына дьэ ол итии тымныы ууну кыратык туттааччыбын. Чэ бааннаҕа арыы итии ууну элбэҕи кутаҥҥын хайҕаан ылаҕын уонна эмиэ хатайдаан бараҕын. Онно ол гынан баран ити технологияны итинник тутуннаххына били тугун оҥорбут таҥаһын свойствота арыйатын буолар. Кэнники били Мин санаабар били хайыыр катышкаланара элбиир буолар игин. Качествота арыый куһаҕан буолар. Ол иһин наар биир температуранан үлэлиир миэхэ ордук. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд, оранжевые мамы, оранжевым ребятам, оранжевые песни, оранжево поют. Эту песенку давно я пою повсюду. Стану взрослой, все равно петь ее я буду. Даже если ты большой, видеть очень хорошо. Кавказтан эмиэ ылаҕын. Но Кавказ түүтэ уонна Бурятия түүтэ хаачыстыбатынан омук кэнниттэн куһаҕан. Ата били чараас таҥаһы оҥоруоххун баҕарар буоллаххына куһаҕан. Онтон атах таҥаһыгар, боростуой жилеттарга, боростуой соннорго киһи арыый доступнай сыананы ылар. Омук кэнниттэн холобура үс төгүл чэпчэки сыанаалыахха иһин. Но ону били элбэх оптунан, кууһунан ылар буоллаххына. Аха, уонна биһиэннэрин кырааската мөлтөх. Россиялар кырааскалара мөлтөх. Оттон дьоннор ону маныттан булаллар син биир. Хайдах баҕарар, хантан баҕарар Новая Зеландияттан даҕаны эн сакаастыгын, Прибалтикаттан да сакаастыгын син биир. Онно сыанан доставкалары ата иһинэн эргийэн кэлэр. Ол иһин ыараата, материал ыараата диэххэ. Урут холобура үс мөһөөх биэһиҥҥэ атыылаһар буолаххына 100 граммы дии. Билигин сэттэ мөһөөхтөн үөһэ уже атыылаһаҥ. Икки төгүл били уже баддаһына. Онтон хайдыгыан хоккуллаа дии. Хоккубайбыт ыараан иһэр, онон туох барыта эмиэ ыараан иһэр буоллаа дии. Ону өйдүүбүт. Хаамай чэпчэки миэхэ тугуй диэ үтүлүк буоллаа дии. Кыра. Аны киэргэтиититтэн көрөн балтараа тыһыынчаттан түөрт аҥаарга да тиийэн син. Үтүлүк били паара үтүлүк. Жилет. Жилет буоллаҕына ай самый боростуой рабочайын холобура хэттэттэн үөһэ хаамай ыарахан төрдүн бэскэ тыылаабытым диэххэ. Ол аһара элбэх киэргэллээх этэ. Тигиитэ, оҕуруота элбэх этэ. Эксклюзивный, кырдьык эксклюзивный. Бэргэһэлэр буоллаҕына оттон биэстэн үөһэ, төртөн үөһэ буолаллар уже. Оһурданна даҕаны хэттэн аартан үөһэ барар. Икки өттүттэн кэтиллэр буоллаҕына эмиэ эбиллэр буоллаҕа анараа өттүн атын буолуохтаах, бу өттүн атын буолуохтаах. Үлэҕиттэн көрөҕүн. Онно буллаҕына түүн түүн сыаната эмиэ онно хайыыр влияет. Түүн сыаната буллаах холобура эн 18 микроннаах диэн били тонкай тугунан оҥорбут буоллаххына онтукан сыаната биэс төгүл холобура ыарахан боростуой түүттэн. Ону эн ол икки тыһыынчаһатан атыылаабат буолан түөрт тыһыынчаһатан атыылаабат буолан түөрт тыһыынчаҕа материал ылан бараҥҥын ол бэргээҕин түөрт тыһыынчаҕа хатаан атыылаабаккын. Онон боростуой түүнэн оҥордун дуу более дорогой сыаналаах түүнэн оҥордун дуу онтон эмиэ тутулуктаах. Солко тутуннун дуу боростуой хыбы тутуннун дуу куруһуба тутуннун дуу, ол куруһубан итальянскай куруһуба дуу или маннык ханнык эрэ боростуой вискозная игин диэбит курдук атын боростуой куруһуба дуу диэн. Нюанс элбэх эмиэ бары истиннэннэр курдук истиннэннэр бары эмиэ арааһынайдаан олор ширпотреб тигэллэр, онтон эксклюзивный тигэллэр дии. Ол оннук. Биһиэхэ эмиэ туох тенденция барыта бар. Любое ремесло тенденцията барыта баар биһиэхэ эмиэ. Онон туох да диир кыаҕым суох. Манна наһаа элбэх киһи атын туохтары туттар, атын били илии үлэтин. Баайыаххын да иһин, баайыны да туттуоххун син, оһуор тигээһинин туттуоххун син, биисэр тигиитин туттаҕын, түүлүүгүн, хайыыгын, онон барытын туттаҕын. Онтон атах таҥаһын оҥороргор били туох улларааһынын иһин барытын бэйэн оҥороҕун эмиэ. Онон холобур дьиэҕэ мастерскойдаах буоллаххына биир истиэнин бүтүннүүтэ барыта материал уонна инструмент буолар. Онон киһи онтон били соһуйбат. Валящиктарга тиийдэххинэ ыскааптаах, улахан ыскааптаах буолаллар, онтуката барыта кинилэр инструменнара уонна материаллара буолар. Уонна выкройкаларбыт холобура бу мин бэйэбэр былаача оҥостор буоллахпына холобура төрдүн төрдүс размеры кэтэбин онтон выкройкам буллаҕына икки төгүл буолар икки икки төгүл хайыыбын төгүллүүр буоллаҕым дии оҕуһун аҕыс маннык буолар размердаах буолар диэбит курдук оннук оҥороом. Онон выкройкаларбыт эмиэ биһиннэрэ наһаа улахаттар. Баал профессионаллар эмиэ бааллар. Кинилэр буоллаҕына үксүтэ улахан дохуоттарын мастер-класстарынан ылаллар. Онтон уонна эксклюзивнай били таҥастары оҥороллор уонна мастер-класстары дьиннээх бэйэлэрин кытары ыыталлар. Итилэр буллаҕына онлайн ымкалаах болохторун үчүгдүк олороллор. Онтон наар индивидуально үлэлиир дьоннор бааллар эмиэ. Аха. Кинилэр дохуоттарын соччо билбэппин. Уонна өссө любителлэр бааллар эмиэ. Кинилэр үлэлии-үлэлиилэр били сөбүлээбит таҥастарын оҥороллор. Сөбүлээбит холор ким эрэ наар атах таҥаһын оҥорор, ким эрэ наар үтүлүк оҥорор, ким эрэ наар бэргэһэ оҥорор. Ким эрэ булааны барытын оҥорор, баҕа санаатынан. Манна булааны биһиэхэ наһаа элбэх мастер-класстар бааллар холобура атыылаһаҕын. Аха, уонна онон оҥордоххуна ону мин били куоракка сылдьаммын ким мастер-класынан оҥорбуттарын сразу билэбин. Потому что киһи бэйэтэ бэйэтэ буочардаах Хатай Хатай били валящтасалар валяйщиктар дьээдьэлэр эмиэ бааллар аҕайахтар аҕайахтар дии саныыбын бэйэлэрэ маннык туохтаах буочардаах дьоннор аҕайахтар ото биһиэхэ били маастардар эмиэ оннук аҕайахтар быллаайыбыт да хэлэппэн эмиэ оҥороллор хэлэппэн ырааһынайдаан оҥороллор хайдах баҕарар моһуоннуохтарын син. Ону буллаҕына куруубай түттэн оҥороон дуу, эмиэ тонкой түттэн оҥороон дуу. Манна Россия биир биллэр шляпница бар. Кини буллаана наар били Англия королеватыгар оҥорон наһаа баҕарар Елизаветаҕа. Хэлэппэ оҥорон наһаа баҕарар. Онно буллааны кини дьэ ыннырык элбэх технологиялаах бирээмэ кини 18 слойу да ууруон сөп. Маны түүтүн ынырык тоҥкойдук уурар. Ити туох дииллэрий супермастер кини. Онтон биһиэхэ аҕа иһигэр кини курдук уровеннаах мастер хохуллаа дии. А так туох доступный хэлээппэлэри оҥороллор. Уонна ону киэптээн иин оҥорор бэйэлэрэ туспа киэптиир мастердар эмиэ бааллар буоллаҕа дии.